Nijo dhormoan nije hingiri bujir, na bul bujir? Buji parir na no parir? Patturu turu. Bekkunore juju, aja gorong gaoli bekkun suk ago. Accha, ekko very important topics, balok dinor monan mane birung birung, se bisoye alochona guribatte. Gelle 5 tarik, 6 tarik November mas 2025 Ingrejit, Mohamuni Buddho Viharot Mizoram Bhikkhu Sanghor annual conference oi jeye. Te se annual conference-ot bibhinno bujo bujo manye ikko dibe topics dhollon, sigunor moddhe important topic dhollon, ikko dibe topic dhollon, senor moddhe mui ecche ekko hobatte jangor. Je topic-ko muiyo sen mane balok dino age hobar ai. Se sidu Chakma Toma District Council-ottun bari habil habil manye bor bor senior officer-e mane tara conference-ot ei bisoye alochona gora usit, edokke ona usit guri je topic dhollon, sittun mui ikko ecche alochona gorongor, jibe muiyo mane gorana usit ba ona usit guri babonge ai. Mizoramor ami jara Buddhist agi, Buddho somajor bises guri Changmagun, amar dibe poinangi register NGO agon. Ikko olode Mizoram Buddhist Association, jibe mane dayok dayika torobottun ba public-o torobottun sibe maintain gora oi ba hoi ba sibere salei neja oi. Te arokko olode Mizoram Bhikkhu Sangho, MBS, jibe mane sibe olode bhante dagir, mane sibe tara maintain goron, se NGO bo mane tara salan, jara Bhikkhu Sangho ba bhante agon ai. Te ecche important topics-or prostappan olode Mizoram Bhikkhu Sangho ar Mizoram Buddhist Association dibe register NGO, Mizoram sorkaro under-e sigun register, mane fully legal, tara government du register age, mane government-e tarare hobor pai. Te amar prostappan olode, bujo hije onusare mor moteyo, mor motamottano sen olode, Mizoramot jedokkani amar Buddho mondir age, Mizoramot jedokkani mondir age ar bhante agon, Mizoram Buddhist Association-e hobor pana usit. Ba tarare, te olode tarare Changma hodai maintain ba Ingrejidi maintain ba lobby odi gorana usit ba jana suno thana usit. Te Mizoram Bhikkhu Sangho jibe age, Mizoramot jedokkani mondir age, hoiyen mondir age, hon mondirot hoibo bhante agon, hone hudu age. Te sigune under Mizoram Bhikkhu Sangho hamakkai membership thana usit ba tara ekko hamakkai sodosso odak, member odak ai. Te Mizoram Bhikkhu Sanghoi tarare mane hobor pedo, jana suno gotto, ei je annual conference gotton tara, jana suno do age, mane ekka legally thedo ai. Dui olode Mizoramot jedokkani mondir age, je jittun edo sat, je jittun mondir bando ogi sat, je jidugor bhante odo sat, idu sthayi guri thele, idu juni mondir banile, hamakkai siyen Mizoram Bhikkhu Sangho under-e membership ba ekko sodosso ijebe thana usit, thana dorkar. Dhormoganore salene jade dole dale hobor pebatte ba systematically sale jebatte olode Mizoram Bhikkhu Sanghoyo ekmatro bhante dagir register mane organization, Mizoram Bhikkhu Sanghor, ama Buddhist-unor. Te haje bhikkhu mondir ba bhante jidu thebak tara under-e ikko hamakkai sodosso ona usit, member ona usit. Te mui hobar sangotte ole hitte, bishes guri Mizoramot do dibe NGO senior agon. Te amar aro Bharottun je bhikkhu etton, Bharottun je mondir udelli, bhikkhu ejana, bhante dagi ejana, mondir banana, mui senor birodhi noi, senor against-e no hongor. But bhante dagi jara etton, amar ohul ehul, Borgang Thega, Sajek, sorry, Borgang Thega uringi age. Ei tinen sorar je ohul ehul age, ami haje, ami sojatiyo, ek dhormo, ek jat ijebe amar do haje ujon lamon beran seranor hojpana age. Te senor moddhome yo iruk dega jatte olode ei je aro nuo mondir uder, nuo bhante etton, jigun mane Mizoram Bhikkhu Sangho loi hono mane jogajog nei. Te ekkan systematic thebar ole mui Mizoram Bhikkhu Sangho ene no bajongor. For example, ikko ama Mizoramot onek bono bihar uder, bono sakha, orthat branch. Te bhante dagiyo ejon, je bhikkhu, bono bhikkhu ho, Parbotto bhikkhu ho, Mizoram bhikkhu, Arunachal, Tripura, aro bibhinno bhikkhu. Je jittun dak sa sigun juni amar Buddhist, amar bhikkhu, sigun amar sroddhar patro. Ami tarare sroddha gorana, bhokti gorana ole amar daitto. But systematic thebatte olode hongotte siyen, jodao nei, hobor pabiyo nei, thana OC-t Mizoramor ekmatro NGO hina hoide MBSU. Te je bono bihar uder, bono bhikkhu uder, no udok, ba hitte uder, mui siyen proshno no gorongor. Te bhante dagi je ejon, tarayo sodhormoan mujungedi age nibatte, nijo dhormoan unnoti guribatte, prochar guribatte, ei dayok dayika idu jonogono idu dhormoan habe dibatte, buje dibatte etton. Ikko hintu proshnoan olode, bhante dagi do tara sodhormoan prochar guribatte etton, ba idu gurinei gotton, aro Bharottuno etton. Jar jettur gyan buddhi age, jar jettur juronot age, jar jettur tara ecche Buddho sasonot tene gyan peyon, siyan tara dayok dayika idu mane bilei dibar sadon. Ikko proshno an ejette olode, ami hingiri bujir dhormogan? Ami buji parir na no parir? Nijo dhormoan unnoti gotte, nijo dhormoan mujungedi nejade, nijore nije dhormo poidene ujjol ode. Manye dhormo loi egottor on. Pittimit onek itihasot o dega jai, Europe o dega jai, bhasha bujo para ole ok, no ole nei, dej parok ok, jaga duro duri ok, mui bile omuk dhormo, mui omuk dhormo hole nijo jat no ole automatically siyot ekkan unity eje ebong sanye jat sokka dile dege sanye dhormo maniye jat tara dhormo poidene egottor. Dhormoan do egottor odon, onek jat prithibit agon. Hintu ami dhormoan unnoti guribatte jene, ami dhormoan develop guribatte jene ama Buddho dhormoan, ama Changma somajot, ama Changma jado idu egottor hoda bad dinei ami parogor nahi ikku se sidiyan gora jatte. Ami parogor nahi se sidiyan gora jatte. Hitte iruk dega jai jen songket ami per, aba jen ejer ama Changma somajot, bises guri Mizoramot ami je abagan degir, Bono Bihar, Bono Bihar, Bono Bihar oi uder. Te Bono Bihar oi uder, Bono Biharot jadon. Te dayokkune hanyori bujjon doi. Jonogon hingiri bujillo ami. Hi bul bujir na gom bujir. Te Bono Biharot gele donle ami ei mondireni bad dir. Te sidu jenei ei mondirot ebar mone no oi. Se bhantegunore sroddha eje, ei bhantegunore sroddha no eje. Ebong ki ami hoito oral Modi nana idu procharo gorir. Omuk bhante gom, somuk bhante gom, omuk bhantegun tara silo pan, omuk bhantegun tara hoda janon, omuk bhantegun tara dhormo bisoye hobor pan, ei bhantegune hobor no pan, o bhantebo no jane, ei bhante ducchil, o bhante ei sil, uta pondit, ita bul, ita salak, ita hoda, ittedi ittedi. Hintu amattun bujo puribo de ami do Buddho dhormo. Je bhante ok, bono bhante ok, bono bhikkhu ok, Parbotto bhikkhu ok, Mizoram bhikkhu ok, Arunachal, Tripura, all India, Thailand, Japan, Korea, jidu Mongolia, jidu gor bhikkhu do ak, sigun Buddhor siccho. Buddhor pottan adi. Buddhor pottanot tara Buddho pottan onusoron gocchon, Buddho sidu tara hombora iye, tara ta pottan adadon, se loge amare dege dena ole tarar daitto. Te bhante dagi do no hodon, ama mondirot eccho, o mondirot no jeyo. Idu indiyo no hodon, ama mondirot ele undi no jeyo. Tara no hodon, tara dhormoan thik oi pure dibatte chesta gotton, hintu ami hanye guri bujilloi dayokkune, bap bhei-une. Te mui babonge ami bul bujilloi. Ekoi Buddho sijjo, je bhante, bono bhikkhu, Parbotto bhikkhu, Mizoram bhikkhu, Arunachal bhikkhu, ekoi Buddhor sijjo. Ecche tengabo example dine juni hong Mizoramot, duruj for example, ei 500 dilot ekkan. Te ami hobonge 500 tenga, Ingrejidi hotte 500 rupees, Bangladi 500 taka, kapude hodonne janga. Je se tengabo. Hintu tar pronunciation-an nangan judo judo de. Te haje ami hittei judo guri bujilloi nahi. Undi gele bile tara janon ba sini o mondirot gele mui ole totally o mondirot no jem. Ar sanye suno jar dega jar. Ei mane mui bile Mizoram bhikkhu mondirot no jadon. Te otirit indi mondirot, indi mondir. Mui mondir uder se biruddhe hoda no hongor. Otiritto bej mondir ole ami poredi dideri poribongoi. Ta mondir joto besi obo, manuchun toto besi bag obak. Te siye lai ei mondir banana poideneyo ekkan simito thana usit. Mui ejongor mor ma lager, tui ejor tor lager, te ejer tar lager. Te jonogonun bekkune hono dhormo proti murot puri babi no san, jiyen sune siyen ek dagi gom mone goron. Te bekkune buji no paron. Te senotte poredi bujiyettun no bujiye bej, ek dali guri bujiye bej obakkoi. Igu songkhat dega jatte sudur bobissote 10-20 bojore ami dhormoan unnoti guribatte jenei dole ami bag obong. Te amar, ami ikkuttun duri juni ai thakke siyanor bisoy gobin guri side no guri, amar 10 hoite samnedi 20 bojore Mizoramor Changma somajor poristiti bohut harap dega jar. Mor sadharon giyane ama po saba nadin pudinune amare sokke somalochona guribak, duj dibak. Te haje iyenir bisoy ninei Mizoram Bhikkhu Sangho age, Mizoram Buddhist Association age, aro bujo hije intellectual agon, habil habi jen goda amar murubbi binno ninei ekkan dangor ekko temmang, oma ekko temmang gujurei sudur bobissote jene dagol no bili akke duri gujjena usit, gujjele dol obo bili mui babongor mo sadharon giyane. Mui se agode yo hoyong, mui haro biruddhe noi, bek bhikkhu songho ho, bek bhante ho, tara bekkun amar daitto tarare sonman gorana, pujo gorana, sroddha gorana, tarar proti amar bisses ragana, amar ekko Buddhist dayok ijebe amar daitto. Mui haro biruddhe no hongor, haro against-e no hongor. Hoda hole dayok dayika une ami nijo dhormoan nije ami no bujir. Ami hi bul bujillo nahi siyen side gorongotte, siyen dorangotte sudur bobissote hi oi pare. Especially Mizoramor Buddhist somaj, bej guri Changmagun ai, ami na Buddhist. Nijo dhormoan balet gotte, unnoti gotte, ami sroddha olade, sroddhaban olade, punyoban olade, dani olade. Amar ejette mujungedi dinot dhormo somajcho hono hina hoide bala moddhe hala obo goi ni. Ekota unnoti buji paribar, unnoti obar, develop obar, ekota obar jaganot hono farok obong goi ni. Se janye songkhet dega jatte, siye lai side gora jatte. Te je hok doye guri mo hodan bul no goccho, iye joni bul hoi thang, map goccho, dol dal comment gurinei, topic ikko bisoy alochona gurinei comment guribatte hojoli gurilung. Iyen ejo somoy age, ejo te ar gani sudur bobissote out of control ole oi di deri obo. Te bhikkhu songho uniyo bujona usit, bhante dagiyo bujona usit, iyen bekkuno gomotte side golle, ei bhante o bhante no gurinei ikko soman guri joda guri bekkune ikko sabat tole somi, ikko sabat tole ikko hundolot somi, nijo dhormoan jani mujungedi ugure ujei palle, amar dayokkuno lab obo, tomaro punyo obo, te haje dhormoanor discipline thebatte baledi side golle bekkuno dol obo. Ikko bile indiscipline age, siyen do no hongor. Ortat guccheye odong, nok baj odong, sokke ette generation-une ol no obakkoi, ami juni ikkunu pottan thik guri thoi di, ami juni ikku ol oi, amar nadin pudin, aro next to next generation tara amattun bej ol obakkoi, senotte mui hojoli gorong, bujo hije gunore, mo hodan bul no buccho. Amar ekkan ei Mizoramor mujungedi ejette dhormo somajcho, je ekkena dijjeri dega jar, bul bujo buji dega jar. Dayok, bej guri ami dayokkune bul bujir. Bhante dagi do tara amare no hodon, tara do gom sikkeyo dedon, but ami hingiri bujilloi, ami judo guri bujilloi, se dhoronor songkhet lager. Ete ami nijere nije sore jergoi. Ei dhormogan doi ami donle poredi ektal guri bag obong, ba Changma somaj ektal guri deri obogoi. Siyenore sinde dhana gurinei ei video, hakkonye video bo mui banebatte jangor. Te bej lamba detail hobar age, sitturot hoi hobatte no gelung, video bo lamba obogoi. Tobuyo doye gurinei video bo jara full sela, jun full sei dagode oi, hejar lagilo, aro hi gorana usit, tomar bekkunor comments, motamot janebatte mui hojoli gurilung bekkunore. Arokbar ekko nuo video loi dega obo. Jara like, share, ekko like, share hamakkai guribatte manuchchune hobor padok, share guri do, doye guri bibinno group-ot. Manuchchune hobor padok, manuchchune motamot dallok. Te aro ekko nuo video loi dega obo. Jara ejo follow no goro, doye guri follower bari do. Like, share, comment goro. Bekkun gome theyo, gom theyo. Aro samnedi ekko dol important topic soi mor ebatte dab age. Se topic soyo jene toma bekkunottun mui support pang. Bekkunore arok pola, ei bhante dagi, bhanter nang je lolung, bhikkhu songhor je nang lolung, kotil mone noi, gom mone. Senotte bhante dagi uddecche, bhikkhu songho uddecche mor ojosro bondona sroddha, bek bhante unore mor sroddha bondona, dayok, dayika bujo oye jara ago toma uddecche ju ju. Bacche suru bekkune dinei mo video bo thum gorilung.